Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhang cóoror Rohingya báiyain bála aramiyot asó buli acá gorómor. Azi óilde 31 tarík, 8 mac, 2024, goillé deri. Toi yiántu uggwá bídiyo dahá zadde, zibá niki Mog Sobbongor sai uzi cók asé, Temiya Naing. Toi ítattú dase zibá Irauddi asé, Saddán Thana cók, íbaye dase intarviu goijjé dé, sual zuab goijjé dé eriya. Uggwá bídiyo TikTok banaiyé dé dahá zar, fottí gurufot duñrar. Toi onora hás gorí bídiyo wá kúliyóre só. Hoilé sátor mazé zedún Rohingyar mastor ókkol, elómdar ókkol, koumor lidar ókkol ódde asó, Mog bagir pawaroré, Mog bagir boloré, Mog bagir fóusoré házir no beinná taarif goróde ítara. E bídiyo wá hoilé sátor mazé kúliyóre cúndor gorí fúni só. Toi bídiyo mazé íte zuab diyé din beci hothínor sáte goríyoré, feçor bútore, matár bútore gólai gólai hotáre endilla gorí zuab diyé Irauddi midiyaré. Toi onora zune no buzóde asó, ítara hoilé sátor mazé ítar ciyaragan só, zeéndilla niki yar age intarviu goillé, hondilla fohóror sáte gorí, hondilla ecára goríyoré dase intarviu dito dé. Temiya Naing íte aziya hondilla goríyoré íte feçor bútore gorí, nam mukoré hala gorí, mani zeéndilla niki ze honó jinís hára felailé, yátoba bol kélar mazé gól háile, zeéndilla maincór ciyara ói zagói, yó dase aziya ítar ciyaragan saiyóre onora hoilé sátor mazé buzí lo. Mor Rohingya báiyain ókkol, Mog bagi hoittene zitte Arkanor zobinor mazé yíanot eriya. Toi ar dase ítar ciyara sailé onora buzí faribá de, Mog bagi hóde íba Arkanor mazé dóra háiye, Arkanor mazé lorair mazé ziti no fare, faribó de yían no dekér de etolla, ítar dase aziya zuab diya loi, ítar ciyara loi hoin loi giyé de yían. Te ar hás gorí mein hotá óiye de zun Mog bagire baf dhakóiya asó, Mog bagir taarif goróiya asó, Mog bagittú eén pawar asé de, Mog bagittú eén kuwot asé de. Aziya e kuwotor zibá niki zimmadar Temiya Naing asé, íte intarviu diyé de ín te onora cúndor gorí buzó mastor ókkol. Onora age cúndor gorí buzí só, bad baki añí ekkená gorí onorare dase, añár ziín Rohingya báiyain no buzóde asó, onorare baiththá gorí buzái di. Toi Temiya Nainge hoódde, hóde Arkanor zobinor mazé larái hóde íba séraiyé óigiyé goi. Zuab dedde hondilla gúrai gúraiyóre, hondilla hol gorí gorí, buzí no fare de éilla gorí onora só. Hóde Arkanor zobinor mazé larái sérai giyé goi. Toi sérai zonor fore hoódde, hóde añáráttu zobin yíanor mazé thiki fara de, thiki fari de éndilla torika loiyóre kucíc gorí fara foribó. Buzí faro né onora hoiddin hotá? Yar age hondilla hoiyé, ya hondilla hoó só. Toi hoódde, añára zodi ya Arkanor zobinottú ducmon ókkolore mariyóre zodi hóçai faridde óito gileyó, abar hóde ítara bol bóraiyóre añáráre mariyóre Arkanor zobinottú cáçai no fare fán gorí fara foribó. Buijjó né mor Rohingya báiyain ókkol? Ebar Temiya Naingor intarviu onoráre baiththá goríyoré buzái diyum diya. Toi lamba gorí hontará buzíba de, zune niki Mog bagir taarif goró, Mog bagittú endilla pawar, añára Rohingyattu ín nái. Bol noóile boli hono dóitto hoiyé, kuwot zomana gorí hodin dhangi amoli asé duwa, moloir namot hodin zoloi asé de, eñte Kuranor ayat fori añárar amam maincóre dase konfius gorí fela de, Kuranor ayat uggwá cúruttu lamba gorí fori baade dase hoiya noiya fotoba di, kuwot zoma foribó, en foribó, on foribó hoi fotoba de duwa, ítara tuáñrare hoidde. Cúndor gorí buzó, Temiya Naingor intarviuttú Arkan loi félaiye hoddé né, tuáñrar maar neke? Te aziya ítar intarviu ibáttu buzí só. Íte hotá hoiyé de ín añí baiththá gorí buzái diyum né? Te lamba gorí tuáñra buzí só, yar age intarviur mazé zuab hondilla diyé, aziya hondilla diyé. Kuwot zomaiyóre larái gorá foré né náki kuwot ze zagar mazé niki zar hók añzi giyé goi, zar maa bóinaindóre rep goijjé, zar raitoré dase gaib gorí félaiyé, zar zobinoré loi félaiyé, zaga yíanor mazé tíyaiyóre kuwot zomaiyóre mara foré dé né, mariyóre ziti fare de yían dase, aziya ítar intarviuttú buzí faro goi. mor Ruáingar dase jahel moloi ókkolor de jahel mastor ókkolore hoiddé. Gom únore no. Buijjó né? Kuwot zomaiyóre ze zagar mazé mara forer, e zagar mazé zomaiyóre aziya Mog bagi óran óiye né no, onora intarviu ibáttu buzí só goiya. Buijjó né? Salam alaikum, hotá de beci ói giyói. Te ere de asé dahá zadde WhatsApp group or mazé Mog bagi ziín niki misá asá hóbor hodinore banaiyóre tulé de asé ó. Mog bagir Pasuka zibá Kainsuka asé, ar de asé Kuramara Reng zibá asé, ítar page or mazé ziín banai banai foto hodin bana, ar hodin de asé ek zagar foto háñt zagat bana, toi ítara hodin leké, iínoré de asé buzái di social media r mazé uldha sidha, ki nam hoó de, eddók, intu hóborottu buzái dile addók gale taniyoré buzái dibo. Te endilla gorí óiye no óiye hóbor hodin Mogor, Moge leikké de hóbor hodin, Mogor midiyat leikké de hóbor hodinoré báñgi diyoré Ruáingga koumor de asé matá asé de íno añárar amam báiyaindor íin matár demak íino hái feler. Mor báiyain. Ziín monnúr mazé sang sang, giya wa foóila ebbar de asé bilor fúañr mazé bañdíyoré daháilo, rosí loi loi. Abar de asé góñçiyola ziyán niki bilding asé, giya wa thawar uggúa banaiyé Mondur thoónor. Yían mazé aní abar fotó mariyóre ar hodin dahár. Íin loiyóre de asé tuáñra Ruáinggare engorí óiya no óiya báñgi diyoré de asé demagot dahái felodde. Mor báiyain, essát Mog hoór, essát de asé Mog bagi maijjé hoór, essát militeri maijjé hoór, íin maincór demak engorí kiyólla hoódde mor báiyain. Zuún onorá dekór baindá. Fotó to ene onorá muúntu leká íin no tuliya. Ruáingga báiyainde duñrar din tu saiyóre hoiddúa. Toi íin de asé zuún baindá asé, ún Mog koum militerir mazé goillíl na. Mog koum militerir mazé goillíl ún ítarar fúañti giyé goi. Mogor fúañti larái óiye mottor, Mogor fúañti juain óiyore tode Ruáingga marer. Thaimor uore bídiyo banaibálla bóli, ítara de asé ódode hoós suor kúli rosí bañdí, bídiyor mazé aiyér militerire salendar goráiye bóli hoiyé ekkán. Te ar de asé hodún Ruáingga mazé mazé golai diyé, ún Ruáingga honnún, zuún tuáñra juan ókkol niki Arkanor zobinottú rifuzi boni táikke de, ún to sang sang dóri dóri óre gaib gorí féler juan ókkol, íin na. Íinoré e muk hoós suor kúli óiya no óiya gorí di, baade banaiyóre tuli dedde. Toi mor báiyain yián hoitó saidde, Mogó hoto dóilla misá asá lekér din sogó dekódde no né. Te eçé aziya de asé social mediar mazé, e Mogor peijottú aní, ar de asé foto toto aní, óiya no óiya hoi, manúic konfius ói zagói, fán gorí kiyólla himmot baidór. Mor Ruáingga bái, mor Ruáingga mastor de moloi, ziínor matár mazé Mog goillé tuáñrare hoóidde, sobor goró na. Arkanor zobinor mazé tuáñrar dóilla, ziín jahel moloi de jahel mastor asó, tuáñrar dóilla jahelor thaim ankorib fúrai zaibógoi mor báiyain. Buijjó né? Tuáñrar thaimó fúrai zaibógoi. Buijjó né? Mogor taarif gorá ekká mon gorógoi né? Arkanor mazé Ruáinggar maye asóli morotfuain biyai de úne goríyoré daháibou de thaim aibóu. Tuáñrar Mog baba ókkol zeilla niki aziya Thueme Nainge intarviu diyé de fet kóñra fán goríyoré, endilla endilla thaime thaime ítara hoibóu de úntu fúni faribá. Tuáñra to honó Ruáinggar gín biccác nogoríba. Folana zagat maijjé, dosana zagat edún Mog bagi maijjé, edún dóijje, ín biccác nogoríba. Mogó hoibóu de uggúa thaim aibóu. Sobor goró. Ruáinggar mattúno endilla Ruáingga asóli morotfuain biyai de asé, buijjó né? Ín Arkanor zobinor mazé becá-becí mehénnot gorónne, thaimor uore incálla dekí aibá. Assalamu alaikum.